Hello, good morning, viewers. Ei tumi sei paror ami sot dalai dibatte horoli chips mekkani boi gai toyeye ami. Te iye uguredi tumi je degor baccho tok don, siyeni olode uguredi mane sadaringani fit guri guri bacchune tok don. Te tomare ekko mui aro uguredi udinei degem mui, tumi sei paror iye. Se tago, te mui first step-po sagogano degong loi, iyottun sagogan no banan aro gaj dinedi udo pore goi, tumi sei paror. Te ekkunu mui uguredi udinei tomare degem mui ei so. Rottun bijena ejo complete, ek bak oye, ek bak no oye, tumi sei paror. Sadaringani di dai se uguredi pani habej don, te se uguredi rottun bijei don, ei tumi sei paror. Ei so. Indi dakko complete no oi, indi bile aro moddye moddye borey dibak rod. Ei tumi sei paror. Homba sot dalai puro. Dogan ole ekdine yo dalai di no purebong ami. Ei so. Homba undi oboladi iyen complete oye. Video bo hinje lagile ekka comment guri jani, mui tomare aro sot dalai dede degem.